Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Sedikit ulangnya. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, ayat itu menyatakan wajib menyuruh akan berbuat kebajikan dan menegah daripada berbuat kejahatan. Tetapi wajib fardu kifayah, bukan fardu ain. Dan lagi firman Allah Ta'ala, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Artinya adalah kamu itu umat yang terlebih baik, yang dikeluarkan bagi manusia, yang menyuruh kamu dengan berbuat kebajikan dan menegahkan kamu daripada berbuat kejahatan. Kita sudah minggu dahulu panjang lebar kita jelaskan tentang maksud daripada ayat wal takum minkum ummatu yad'una il khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Dan juga ayat kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Jadi kita itu dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala, umat kita, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, karena kita ini dikeluarkan untuk manusia, untuk menyuruh orang berbuat baik dan melarang daripada kemungkaran. Kalau dahulu-dahulu itu umat-umat Bani Israel, umat-umat yang terdahulu itu tugas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar ini lain tugas umat, tugas nabinya aja. Nah makanya aja Nabi Tuhan, kalian itu umat yang terbaik. Nah, jadi kalau kita hendak jadi umat yang terbaik, maka ya paling kali kita kada kawan yang orang banyak di rumah barangnya lah, nyuruh bini sembahyang, nyuruh anak sembahyang, supaya tak buat kita itu khaira ummatin. Kita berdiam aja, mayu-mayu seorang aja, ada datang, dah bini sembahyang kah, kada kah, ya anak kayak apa kah, ada dah kita salah jajarnya masing-masing aja kita aja. Itu kita kada dipuji Tuhan. Jadi mau kita hendak dipuji oleh Allah Ta'ala khaira ummatin, harus ada kita ambil bagian juga. Nah, cuma ya tadi hukumnya itu fardu kifayah. Namun sudah kalau kita hendak berdakwah di masjid, ya Allah, di orang banyak, nah itu dilengkapi ya ayat-ayatnya itu dilengkapi, bisa mengaji sembahyang bagus-bagus. Nah itu nih. Nah jadi kalau ada kawa supaya kita dapat juga khaira ummatin ini minimal di keluarga kita barang. Maasi kada maasi, taat kada taat itu belakangan itu. Yang penting ada kita menyuruhin dulu. Ya sembahyang. Ya. Nah itu kan sudah. Mungkin kita memukul misalnya pun kawah aja yang cuma nyakanda kawah ya kayak itu bang sudah. Supaya jangan sampai kita itu rugi. Nah ruginya ya kada dianggap Tuhan khaira ummatin. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, ayat ini menunjukkan atas kelebihan menyuruh dengan berbuat kebajikan dan menegahkan daripada berbuat kejahatan. Jadi keuntungan orang yang menyuruh berbuat kebajikan, menegahkan berbuat kejahatan, ya dia di ayat itu. Ayat yang pertama apa? Ulaika humul muflihun. Nah, pemuflihunnya beruntung orang yang dapat kemenangan dunia akhirat. Siapa? Ya'muruna bil ma'ruf tadi itu. Yang kedua, kuntum khaira ummatin. Nah itu maksudnya. Jadi kita dianggap Tuhan lebih daripada yang lain. Dan lagi beberapa ayat Quran yang menunjukkan yang demikian itu.
Dan lagi beberapa hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang menunjukkan yang demikian itu Jasid. Ada lagi Qurannya, ada lagi hadisnya Jasid. Dan setengah daripada riwayat Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu bahwa ia berkata di dalam ia membaca khutbah. Jadi Sayyidina Abu Bakar nih khutbah. Nah, Pak Presiden, ya ayuhan nas innakum taqra'una hadhil ayata wa tu'awwilunaha ala khilafi ta'wiliha. Ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla izah tadaitum. Wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ma min qaumin amilu bil ma'asi wa fihim man yaqdiru ala ayunkira alaihim falam yaf'al illa wa yushiku ayya ummahumullahu ta'ala bi azabin min indihi. Artinya ujar Sayyidina Abu Bakar nih khutbah Sidin. Hai segala manusia, bahwasanya kamu membaca ayat ini, yakni ayat ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla izah tadaitum. Arti ayat itu, hai manusia yang percaya akan Allah Ta'ala, lazimkan perbuatan diri kamu dan tiada memberi mudarat akan kamu oleh seorang yang sesat apabila kamu dapat petunjuk. Tetapi jasirin kamu mentakwilkan ayat ini dengan makna yang menyalahi akan makna yang sebenarnya. Saya baca terus dulu. Dan bahwasanya aku mendengar akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dengan katanya, tiada daripada kaum berbuat amal dengan maksiat padahal ada pada mereka itu seseorang yang kuasa menegur atas mereka itu dan tiada ia menegahkan akan dia, melainkan hampir bahwa diumumkan oleh Allah Ta'ala akan mereka itu dengan siksanya daripadanya. Jadi ujar Sayyidina Abu Bakar Sidin berkhutbah. Buani kamu kan tahu aja sudah ayat nih. Ayat Tuhan. Ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla izah tadaitum. Artinya bahasa kitanya, wahai orang beriman, alaikum anfusakum, lazimi atas dirimu seorang, kada bakal memudaratkan lagi dah orang nang tersesat apabila sudah ikam dapat petunjuk. Ikam tuh jasidin salah takwil, sehingga kada hakun beramar ma'ruf nahi munkar lagi sudah. Kan ada ayatnya. Nah, apa ayatnya? Ya ayyuhallazina amanu alaikum anfusakum. Bahasa kitanya tuh, hai orang beriman, udah dirimu aja sudah. Nah, maknanya itu tuh. Jadi di sini kamu tuh salah. Maksud ayatnya itu tuh bukan kita menyuruh jangan kedosa bebawaan orang lagi, yang penting seorang selamat kada. Artinya apabila kita itu sudah dapat petunjuk, udah, bila kita sudah dapat petunjuk, kada bakalan lagi sudah orang menyesatakan kita. Bila sudah kita tuh dapat petunjuk Allah Ta'ala lah, biar kayak apa aja lagi orang nang menggoda macam-macam tuh, kada bakalan dapat lagi sudah. Yakin apa nang kita jalani bujur sudah misalnya, itu nang biar kakawanan ganda datang ke rumah membawa inilah macam-macam. Kada aja. Masa kali aja bahasa pulang, ayo ajak bayarinya, aja situ. Nah, berarti orang tuh sudah dapat petunjuk tuh sudah. Itu maksudnya bukan ujar Sayyidina Abu Bakar
Maksud ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum. Artinya ilzam alaikum. Dirimu seorang aja lagi kada. Maksudnya apabila kita itu sudah ada petunjuk jasidin kayak apa aja orang mengganggu kita kada lagi sudah. Kenapa ya? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memadahkan ujar Nabi kita tiada daripada kaum berbuat amal dengan maksiat. Padahal ada nang sanggup nama nagur. Bila ada di kampung nih lah. Nang berbuat maksiat. Ada aja nang wani, nang kawan nih padahal nih cuma kada hakun. Kaina ya Tuhan hampir-hampir. Diumumkan Tuhan. Diratakan Tuhan. Diumumkan tuh bukan diumumkan di. Pada diumumkan tuh diratakan. Diazab, disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Bilanya sudah umum itu nang baik kita umpat. Nang rajin puasa kan, nang rajin ke masjid kan, nang rajin nang bersedekah kan karena juga pukul rata. Bila Allah taala nilah hendak manu kita nih. Bila Tuhan sudah sarik nih kenapa yuk? Ada aja Tuhan gurunya ajar. Diam juga sih Din. Pengajian lah di masjid itulah. Padahal gurunya ada itu. Ada. Sehingga di higa masjid orang. Masa kehendak orang. Warung sebelah sana. Seksi. Jablay kali. Laluan nih ada yang menagurnya. Azan. Mik dalam aja kita. Kesian buahnya tak ganggu. Tuh orang lagi nang main judi di sebelah rumah. Di sebelah langgar. Di sebelah masjid orang lagi nang. Tuh salon orang tuh nah. Mau kita azan nyaring-nyaring. Kesian buahnya aja. Awas hati-hati kayak itu tuh. Mun sudah diumumkan Tuhan nang rajin sembahyang kan karena juga itu kita melihat nang bencana-bencana alam tuh ya Allah. Mun Tuhan nang mau makan parai nang alim kan mati juga. Larut juga dapatnya tsunami ya Allah. Apakah di Aceh itu kada ada tuan guru? Macam banyak itu. Kada sanggup lagi sebuahnya sudah menyandang sudah. Nah makanya itu pang kita nih lah. Amun kita berdiam nang alim-alim nih lah berdiaman ya kalau. Karena juga Tuhan sarik lagi lawan nang gurunya tadi itu. Nah itu beban makanya bila kita tuh apa ngarannya itulah ya harus ada lah. Amun kita di sini alhamdulillah ya Allah. Tambah lagi majelis ada pulangin. Ya mudah-mudahan kita nih kena kayak nang Serambi Guntung Manggis ya Allah. Serambi Guntung Manggis barang yang kecil-kecilan ya lah. Ada lagi sudah orang nang mainan, ada lagi nang mabuk-mabukan, ada lagi sudah. Ya, ada lagi orang sini, ada lagi sudah orang luar pun kada boleh lagi sudah. Orang bakal karaokean, pihan dah. Kada lagi kenapa ya? Selamatan kita. Bala Tuhan tuh dialih orang ke lain. Ya. Tapi bila kita ada nang sanggup, tapi berdiaman, kena kita juga. Karena juga ini jar Nabi lah, makanya kada kawa berdiam gitu aja sudah. Kada kawa kita nang pengajian seminggu sekali, ya 1 tahun sekali kan guru cukup pai. Sebulan sekali kan cukup pai nih malam ini kita nih bilang betul berturut-turut nih ya kalah. Malam ini apa mulai babila semalam tuh sudah. Alhamdulillah tuh. Jadi kada sampat nang pinanang syaitan bebaya pinang masuk keluarannya. Ada sampat penenang berdiam di hati ada nama nagurakan. Nah ini syukuri seharusnya tuh disyukuri, jangan dicilingi, jangan disariki yang lah. Alhamdulillah selamat kita. Nang ada sembahyang kan nyaman di sini. Kada kena balah kenapa ya? Ini terlindungi lawan orang-orang nang baik-baik gitu. Nah ini ya Nabi itulah. Dan lagi riwayat daripada Abi Sa'labah radhiyallahu anhu bahwasanya ia bertanya akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang tafsir daripada firman Allah, la yadurrukum man dalla izah tadaitum. Napa ujar Abi Sa'labah ya Rasul maksud firman Tuhan, la yadurrukum man dalla izah tadaitum itu napa? Bila apa bahasa kitanya itulah kada pacangan memberi mudarat lagi sudah, amun sudah dapat petunjuk. Jadi jar Nabi, ya Aba Sa'labata mur bil ma'ruf wanha anil munkar.
Fa iza ra'aita syuhan muta'an wa hawan muttaba'an wa dunya mu'assiratan wa ijaba kulli zi ra'yin bi ra'yihi fa alaika bi nafsik wa da'an kal awam. Inna min waraikum fitanan kakita illailil mudlim lil mutamassiki fiha bimisli allazi antum alaihi ajlu khamsina minkum qila bal minhum ya Rasulullah qala la bal minkum in li'annakum tajiduna al khair a'wanan wala yajiduna al khair a'wanan. Hai Aba Sa'labah, ujar Nabi, suruh olehmu dengan mengerjakan kebajikan dan tegahkan olehmu daripada mengerjakan yang mungkar. Jadi artinya kada memudaratkan akan kamu oleh orang yang tersesat apabila sudah petunjuk. Artinya mun orang itulah dapat petunjuk, inya kada bakal sesat lagi. Tapi kayak apa supaya orang dapat petunjuk, supaya kada menyesatkan kita nih. Mau kada mau kita nih kada kawa surangan nang bujur, harus bawain nang sasat-sasat tadi itu yang lah nang bubuhan nang kada tadi sembahyang mestinya bawain ini supaya apa ya, supaya ketika nang dapat kena nang ada kesesatan semacam-macam itu kada masuk lagi sudah. Coba kita contoh misalnya kalau kita di mudah-mudahan di komplek kita ini bagus ya Allah. Nah, orang hendak di sini nih menajak nang karaoke kah? Jangan alih aja buahnya rajinan sama sigitan situ aja. Ayo kayak apa kita kakak-kakak nih, aku mau modalin nukar salonnya nah. Dedi Hirani, kalau terpakai duitnya. Nah, ada nama buka misalnya, warung jablay misalnya, telah nampinan nang siksi macam-macam. Supan inya nang supan. Aku kan boleh orang supan berjual di masjid situnya. Anu orangnya rajinan ya begamis-gamis berataan. Nah itu maksudnya tuh. Tapi kita dahulu bawai. Jadi kita orang nang maksiat nang datang nih, kada rame lagi sudah, kada bakal menyesatkan lagi sudah. Nah, jadi tapi kalau kita nang mayu surangan aja, yang mayu surangan aja nih, ada nang wani kena. Tapi kalau kita nang sudah nang sarwanan ya, ada gempangan buhan mana itu buhan pondok mana gitu aja, tuha-tuhaannya tapi itu juga misbarataan aja. Bukan pondok pesantren mana yang itu bukan pondok sejahtera itu tahu lah aja. Nah, itu bukan komplek anu itu aja. Nah, di ini orang kenapa tajak-tajak maksiat sini? Kenapa ya? Ya tadi itulah maksudnya kada memudaratakan lagi sudah kesesatan itu kada artinya asal kita membawai. Jadi Nabi nama mur bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar. Amun kada nangka itu kalah kita ya Allah. Nah, diam aja. Jadi ini termasuk apa ya supaya nang bala bencana tuh kada turun-turun kayak itu nah supaya bagus kampung kita itu mesti harus ada nang bapak tua atau harus ada nang menyuruh berbuat ma'ruf dan melarang kemungkaran. Kemudian maka apabila engkau lihat akan kikir yang diikuti, hawa nafsu yang diikuti, dunia yang dipilih, ujub yakni suka-suka tiap-tiap orang yang mempunyai bicara dengan bicaranya, maka ketika itu lazimkan dengan dirimu dan tinggalkan olehmu akan orang awam. Itu karena bahwasanya di belakang kamu itu beberapa fitnah seperti potongan-potongan malam yang amat kelam. Nah, jadi artinya amun kita sudah berdakwah, sudah kita suruhi, sudah ya kak orang ke masjidan, suruh pengajian, kemudian pulang supaya rame pengajian, makanan pulang, udah juga sudah sarahai maisi cilingan kakanda empat makan juga, sudah juga di berjalan sudah supaya nang nyarami nih amar ma'ruf nahi munkar nih. Ternyata ujar Nabi nih, ikam melihat pamalar juga sekalinya buahnya. Udah disindir-sindir sudah, parai juga nang orangnya nang itu pang sudah. Kikir. Pada di anu sudah di apa juga diambung-ambung sudah. Padahal sudah dipadahkan ayat hadis-hadisnya sudah. Tuh turuti si anu tuh nah rame itu nah buahnya. Kan didai buka-buka. Nang sugih-sugih nih misalnya nih lah kikir nang di pamalar benar.
makan wara misalnya tuh ini jangan ada boleh tersinggung juga nih lah misalnya tuh udah juga sudah terang-terangan sudah hawa nafsu yang diikuti wah makin nyai lagi hawa nafsu banyak macam-macam masih padahal sudah dipadahi sudah dunia yang dipilih banyak ada masih juga bahkan ada namanya musul misalnya kayak apa kita ulah pasar malam ke di higa masjid nih jar Buma iya pulang, padahal sudah dipadahi sudah dunia ini jangan terlalu macam-macam, kada usah terlalu cukup aja sudah perintah Allah Taala nih nah cukup bayu maka macam-macam misalnya apalagi nang nyaman sudah kita nih sudah ternyata membabi buta pengajian kada turun sembahyang berjamaah kada suruh umpat Jumatan kada suruh turun lagi sudah bebangat bebawaan pulang nah mun sudah nangka ini aja Nabi pulang. Dan ujub yakni suka-suka tiap-tiap orang mempunyai bicara. Nah makinnya orang beheratan pandir aja. Sudah didakwahi sudah. Ceramahi sudah. Habib sudah. Tuan Guru Tuha sudah juga. Makinnya nih misalnya tuh ya bebanget. Nah mun kayak itu aja Nabi apa. Lazimkan dengan dirimu. Dah sudah. Kamanya sudah. Tawa lagi dah. Satu. Tinggalkan olehmu akan orang awam itu. Dah biar sudah. Mun sudah tohok nangka itu nah yalah masih hai bebangat macam-macam. Kenapa coba ujungnya Nabi memadahi. Karena jasin bahwasanya di belakang kamu itu beberapa fitnah. Seperti potongan-potongan malam yang amat kelam. Artinya apa ya? Ujar guru kami waktu belajar hadis ini. Kaina fitnah itu nang kaya malam. Kada kelihatan lagi nang bujur, kita nang bujur kan pada orang salah. Bahasa kitanya tuh karena fitnah orang wara kita. Di padahan orang kita memprovokasi lah. Di padahan kita nang ini menyambati sekampungan kita kampung kita disambati sidin pamalar, kesampung kita sambat sidin ini masjid nang kaya ampunnya aja. Macam-macam lagi sudah. Fitnahnya wara dapat. Nah itu maksudnya tuh. Bila ikam mana rusakan aja Nabi bahasa kitanya nang kayak itu tak. Kayak ini ikam dapat fitnah belakang ikam tuh macam-macam. Ya Habib bukan Habib nang bah. Nah malamnya penjara orang. Ada nang kira mata-mata kira nah. Masih hai sidin legend kayak itu kayak bahari ya masih kada ubah-ubah juga aja. Ada nama nang nih pengkhianat nang itu ya kalau bah iya kenapa kada diulah orang laporan apa. Itu maksudnya karena ya tadi karena kita kena fitnah juga. Dan bagi orang yang berpegang di dalamnya dengan seumpama ada yang kamu berpegang atasnya itu pahala 50 daripada kamu. Nah, tapi ujian Nabi kita amun ada nang mau empat ikam nang bepingkut lawan ikam itu ikam pahalanya ganal-ganal. Ini Nabi memadahi nih, bukan Nabi menyuruh ampih, bebacaan nih mau umat rusak tuh ada. Bila ikam kawan kayak itu lagi aja Nabi kita, ikam dapat 50 pahala nang ikam tuh. 50 bandingannya nih. Kalau kita nyaman berdakwah, ya kalau itu sorangan aja. Tapi bila kita ngalih berdakwah itu ajru khamsina minkum, dapat nang kayak 50 kali kita. 50 ikong kayak kita nih. Nah, tapi siap-siap malam mandau di gawak sudah yang kena ya di jalan kena bila pina kita nang berjalan jurang bacaan terus nah siap-siap nang kayak itu sudah fitnah macam-macam nah itu jenah tapi bila ikam kawan nang kayak itu sama ikam diberi pahala 50 maka sembah sahabat tetapi pahala 50 daripada mereka ya Rasulullah ujar Nabi tidak bahkan 50 daripada kamu bukannya bubuhannya nang apa nang mandangarakan itu apa ya kita tuh istilah nang ya tadi nang orang biasa tuh kada nang kadaan itu dapat 50 nang mau umpati ikam dan dapat juga nang mau umpati kita tuh lah itu nang buah nang mau umpati nang bujur nang berpegang tuh kah nang maasi nih nang orang sudah umat rusak nih kada aja Nabi ikam nang menyampaikan tuh nah dapat 50 pahala itu nah karena bahwasanya kamu mendapat akan seorang yang menolong atas menyuruh berbuat kebajikan. Karena ikam kawa masih membawai orang berbuat kebajikan. Sedangkan mereka tidak mendapat akan seorang yang menolong atas menyuruh berbuat kebajikan.
Nah jadi artinya itu apa ya? Artinya bila kita nih menyuruh berbuat kebajikan macam-macam, makinnya ngalih, yang nah berat bang, cuma pahalanya ganal. Pahalanya ganal itu aja Nabi. Artinya bukan Nabi mandahkan nang bila sudah umat sudah akan mendengarkan lagi, sudah dunia sudah makin bebangat lagi. Bukan menyuruh habis kada. Jadi kita bebangat pahalanya lagi. Nah. Dan lagi ditanya orang akan Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an daripada tafsir ayat ini. Kayak kita sudah nang jaka kita sudah nang ya iman kuat, sudah ditimbak guru nang kayak apakah? Siap aja sudah, aman aja. Nang bahaya ini nang bahaya mendengar ya Allah mencari-cari. Nah ya pulang ya, nah ya pulang tuh ya. Iya pulang sambat sidin pulang ya kamu ya. Nah ini nang bahaya tadi itu. Nah, makanya kita umpat juga duduk istilah belajaran tuh. Belajaran umpat juga supaya kita ini dapat hidayah bujur, dapat taufik, dapat buju-buju hidayahnya tuh nah. Ada nama alang-alang di bari Tuhan. Namun sekali-sekali sebakas kita mendengar di YouTube aja misalnya ya itu mencari-cari aja nama nangnya mencari-cari aja nama nang pas. Amunnya sudah nanguigat hati ya nang cari nang kada baiknya lagi sudah. Jadi ujar ditanya orang akan Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an daripada tafsir ayat ini. Ujar Sayyidina Abdullah bin Mas'ud ditakuni orang nih. Kayak pengertian la yadurrukum man dal izah tadaitum. Ujar sidin inna hadza laisa zamanaha inna hal yauma maqbulatun walakin kad ausyaka ayyati zamanuha ta'muruna bil ma'ruf wa yusna'u bikum kaza wa kaza wa taquluna fala yuqbalu minkum fahina izin alaikum anfusakum fala yadurrukum man dalla izah tadaitum. Ini Sayyidina Abdullah bin Mas'ud pulang. Zaman ini yakni zaman sahabat dahulu itu yaitu bukan zaman yang dikehendaki ayat yang tersebut itu. Yakni ayat la yadurrukum man dhalla izah tadaitum. Bahwa makna ayat ini makbul pada zaman sahabat tetapi belum diamalkan dengan dia. Dan tetapi sungguhnya hampir lagi akan datang zamannya itu yaitu kamu menyuruh akan kebajikan maka diperbuat dengan kamu begini-begini daripada kejahatan. Nah ya Allah. Di zaman sahabat ya sidin Nabi ayat Quran yang la yadurrukum nih. Itu orang kita bacaan, orang baik-baik berataan. Kita caramahi Nabi berceramah misalnya ini. Nah orang memang siap mendengarkan. Gurunya langsung, Rasulullah langsung, sahabat langsung melajari. Nah, kaina ada masanya. Kaina ada Sayyidina Abdullah bin masanya kita nih. Ayat tadi dipakai. Apabila ya kaina ada jesiden. Napa ini? Maka perbuat kamu begini-begini daripada kejahatan. Tetapi sesungguhnya hampir lagi kaina ada masanya. Stumat lagi jesiden. Akan datang zamannya itu. Yaitu kamu menyuruh dengan kebajikan. Maka diperbuat dengan kamu begini-begini daripada kejahatan. Nah itu. Sampai saatnya sudah yang lah. Pada awal lagi sudah kita mengatakan haram-haram jelas. Apalagi menyambat nang pemimpin kada adil. Ini dengan muhanya dengan langsung lawan muha-muhanya sangkal. Nah itu makinnya ada pikiran orang sudah. Nah kalau di zaman sahabat-sahabat dahulu orang menerima aja sih. Tapi kaina ada masanya. Ikam menyampaikan itu, ikam diperbuat orang begini-begini daripada kejahatan. Ya macam-macam aja. Ya kan? Dan engkau berbuat menyuruh dan engkau berkata menyuruh berbuat kebajikan maka tiada diterima daripada kamu. Berarti orang wara lagi sudah. Bisa berguru kan lagi kita aja. Ngintu-ngintu hadis sambat tarus. Ya, nah, pada orang nyuruh baik tuh. Pada orang nih menyuruh supaya selamat. Nah ada saatnya. Maka ketika itu lazimkan atas kamu bagi sendiri kamu niscaya tiada mudarat memberi mudarat akan kamu oleh seorang yang sesat apabila kamu dapat petunjuk. Namun sudah kayak itu aja sih deh. Jadi sebelum bin Mas'ud, pacangan dipukul orang, pacangan rumah kita dibakar orang, pacangan keluarga kita sakit, macam-macam. Dah ada diaman lagi sudah. Nah diaman lagi sudah.
yakni apabila mendapat akan masa yang tiada menerima oleh seorang yang suruh berbuat kebajikan, niscaya wajib atasnya menjauhi daripada bercampur dengan seorang. Dan jika menerima seorang akan yang demikian itu, maka wajib bercampur dengan manusia supaya menyuruh dengan berbuat kebajikan dan menegahkan berbuat kejahatan. Tetapi adalah yang demikian itu fardu kifayah. Jadi jadiin maksudnya kayak ini. Amun sudah pacangan kita nang pacangan dibunuh orang, pacangan kita sakit macam-macam, dosa maninya lagi sudah. Kecuali jadiin ada orang nang menerima lagi. Nah, iya suruhan. Jadi dahulu jarang almarhum abahnya Ustaz Ahyat ya kalau Bahari itu Bahari Banarpang itu sudah nang 3 tahun ya dahulu 10 tahun yang lalu. Berapa orang garang nang kadang tujuh nikah? Ya berdua bertiga aja Ustaz Ahyat. Nang ketujuh Bang? Nang ketujuh banyak kaya sekampungan naik. Bah, bertiga dipikirakan Presiden. Ketawaan syaitan kayak itu tuh. Nang kang banyak nang maharapakan ikam tuh nang kasihan ya. Nah, mau nikam kada lagi di situ Presiden siapa lagi nang akun ke situ. Dulu kan kada banyak orangnya Ustaz kada lagi. Jadi mau nikam kada lagi nang wadinya di situ berdiam. Dah jadi nang pikirakan nang menerima aja. Di dalam banyak aja lingkar 7 lagi. Nang berdua bertiga ini jangan dipikirakan. Sarahnya aja. Dah ya sudah. Jadi alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah karena ada guru kita, ada peguruan yang menasihati macam-macam, ada ini macam-macam. Jadi bila ada pinan untuk teleponnya, kita teleponnya kan kayak apa? Itu kita bermurabi ada khusus guru yang memadahkan kayak itu. Alhamdulillah itu aja. Hasilnya nampak. Nah, kami sudah kita. Alhamdulillah. Mungkin kita nang ampihan. Abra aja buka aja punya apalagi aku ya nah. Bukahan nambah dataan lagi. Bikinnya ya lagi sudah. Nah, itu alhamdulillah. Nah itu maksudnya lah. Jadi amun kada ada lagi nang mandiri masa ikong-ikong, ayo ya lagi sudah. Sembahyang lagi di rumah lagi sudah. Nah itu aja. Jadi hukumnya fardu kifayah. Ya Allah luar biasa lah membicarakan yang ini kan berat benar kenapa ya? Karena amar ma'ruf nahi munkar ini gawian Nabi, gawian para orang-orang nang dahulu dapat dibunuh orang, nang dahulu diusir orang macam-macam. Gawiannya Tuhan. Tapi diwarisakan lawan umat Nabi Muhammad nih. Gawian nabi-nabi bahari digawi oleh umat. Makanya aja Nabi kita Tuhan kuntum khaira ummatin. Buat nikam tuh dasar harap bahasa kitanya tuh nang terbaik sudah. Karena gawian Nabi digawi oleh umat manusia. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha ta'ala la yu'adzibul khasata bizunubil ammah hatta yural munkaru baina azhurihim wa hum qadiruna ala ayunkiruhu fala yunkiruhu. Ujar Nabi kita bahwasanya Allah Ta'ala tiada menyiksa orang yang khas dengan sebab dosa orang yang awam. Hingga dia melihat Allah nih. Sehingga dia melihat akan maksiat. Yang si orang khas tadi nih, bukan dia Allah. Sehingga dia orang nang khas tadi melihat akan maksiat yang munkar antara hadapan mereka padahal mereka kuasa bahwa menegur mereka itu, maka tiada menegahkan ia akan perbuat maksiat yang munkar itu. Artinya apa ya? Sebenarnya itulah dosa itu masing-masing aja. Ada denang ulun berdosa firman garing kada ka itu wala taziru waziratu wizra ukhra. Kada menanggung dosa masing-masing aja asalnya kayak itu. Siapa yang salah itu berdosa. Dosa orang banyak nih. Kada bakalan karena bila orang baik kayaknya. Nah, sehingga ujar Nabi inya melihat kemungkaran. Orang khas tadi nih, wan guru tadi nih, melihat kemungkaran di hadapannya, padahal inya kawa mau ubah, tapi inya kada mau ubah, kenam sudah. Bila sudah tuan guru berdiaman, guruan nih lah, kadakun lagi berdakwah sudah, pihan sudah, maksiat macam-macam di hadapan mata. Nah ini mau kada mau panggaringan dengan sidin tuh karena juga karena bala juga. Itu jadi selama kita mau aja berdakwah nih lah, mau aja kita ya tadi ala kadri taqatina atas kemampuan kita masing-masing. Nah itu nah ya Allah
ada nang berdakwah lawan duit, ada nang berdakwah lawan apa ngarannya, ya memberi semangat, ada nang berdakwah lawan ya menggeni barang, ada nang berdakwah lawan nang datang ke rumah-rumah, misalnya alhamdulillah ya lah. Kita kadang ke rumah-rumah di sini bang sudah kecuali yasinan. Nah. Yasinan yang lo makanan guru yang itu nyaman aja. Tapi pian ada juga berdakwah juga kita sambil-sambilan gitu nah. Ya Allah kadang awal kita mah pian harus kayak ini guru ya. Lu kada sanggupnya kok, sanggupnya nang kayak ini aja. Anak nang kayak itu ada tugas kita. Ada Ustaz Andar ya lah, ada tangi macam-macam. Intinya saling membantu. Ya jualan meni Habib malam tadi tuh Habib Muhammad tuh. Pokoknya ulun kami senang pian di sini. Terbantu kami kerja. Dikira orang anu nih menyampaikan yang sakit-sakit tuh kita aja usahanya pian gen juga. Pian gen yang haram-haram tuh pian larang juga kalau bisa mah aja sih. Nah, saling membantu lah kayak itu istilahnya tuh kerjasama bukan untuk pribadi kita ada untuk umatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga rame kayak itu nah agama Nabi diamalkan. Maksiat kada kelihatan lagi sudah itu. Nah jadi mun kita masih haja kita nih lah berdakwah rame pengajian nih malam besok ada kena Ibrahim Jamil pulang yang lah ada aja di sini kita kena malam Kamis di sana mana-mana sudah ada malam Sabtu ada sudah macam-macam insyaallah tuh insyaallah kita minta peliharaan lawan Allah mudah-mudahan jangan sampai kita ini diberi Tuhan azab gitu nah kenapa ya karena masih haji kita berdakwah kadang membiarkan maksiat-maksiat itu. Dan kata Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu an. Dan kata Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, "Qila ya Rasulullah, atuhlaqul qaryatu wa fiha salihun?" Qala na'am ya Nabi. Qila lima ya Rasulullah? Qala bitahaunihim wa sukutihim an ma'asillahi ta'ala. Nabi ditakuni orang. Ditanya orang bagi Rasul dengan katanya, "Ya Rasulullah, adakah dibinasakan dusun padahal ada di dalamnya orang yang saleh? Kira-kira dihancurkan Tuhan lah kampung nang di situ ada orang salehnya. Ada orang saleh di situ. Ada Tuhan guru besar di situ." Jadi jar Nabi, bahkan na'am, ya. Jadi jangan betakuni betapa ya Rasulullah. Kenapa? Ada orang saleh situ, ada nang rajin sembahyang. Jadi Nabi dengan sebab memudahkan mereka itu dan diam mereka itu daripada menegahkan orang yang berbuat maksiat akan Allah Ta'ala. Bahasa Banjarnya itu bitahaunihim dengan sebab sidin marahnya sarahnya. Tapi di anu di gaduhin ngalihnya. Nah, kayak itu tuh kita nih membiarkan diamnya daripada maksiat lawan Allah Subhanahu wa taala. Habis banjir, habis kena bencana, habis ini macam-macam. Tuan guru nah berdoa ya Allah selamatkan ya Allah. Ya Allah hancur masjid sidin. Hancur rumah sidin, sidinnya larut juga. Nah kayak itu Bang sudah. Kenapa ya? Karena udah nih berdiaman gitu sudah. Dan makanya kada kawakada kayak itu aja sudah. Dan kita nang basi ilmu nih lah harus menyampaikan paling nggak ada ya itu Bang ada masuk urusan belakangan itu yang penting sampaikan dahulu. Nah kemudian ada kita nilai ya tadi itu Bang kadang-kadang tuh nama ulah anu berat tuh apa ya tadi karena kotornya hati kita nih jadi kadang bagian mandang harta salah tuh asakana seorang tersinggung langsung. Iya ini sudah ya sudah sambat sidin pulangnya nih itu Bang udah. Coba dengarkan dulu, pikirkan dulu sidin ini menyelamatkan kita. Sidin ini supaya kita selamat. Untung benar ada sidin ini untung benar kita nih ada situ nah. Memberi duit kada jua ya kalau. Memberi kada jua. Kalau lain apakah ada kada jua kita. Nah, jadi syukuri lawan Allah Subhanahu wa taala nah. Jakanya nang bahari tuh. Nabi sidin tuh. Ada ulama di kampung itu Nabi jakanya di zaman Bani Israel tuh. Makanya jadi Nabi ulama ummati ke anbiya ya lah Bani Israel. Ulama umatku itu seperti Nabi Bani Israel, artinya tugasnya sama. Ujiannya sama,
Ya kan? Sama, cuma bedanya apa? Lain nabi warai. Ini Nabi Bahri itu Nabi di Madian, Nabi Musa, di sini Nabi Syuaib, di sini Nabi Yusuf, di sini Daksanaksidin, di sini Nabi Sanus. Banjar ada Tuan Guru, di Kampung Anu ada, di Gambut ada, di Anu ada, sampai ke Amuntai, sampai ke seluruh dunia nih ada tuh di situ. Nang Tuan Guru Bahri itu mulai langgar di higanya yang kalau bisa bacaan. Sehingga apa yang artinya? Sehingga kita neng itu nih agama Allah Ta'ala ini rata barataan. Jangannya di zaman dahulu Nabi itu memusuh sakanya lawan Tuan Guru, pemusuhan ulama nih, sama memusuhi Nabi-Nabi Bahari. Ya pangkatnya nih. Pada dekat ulahan lagi ya seorang ya, adangnya aja. Ya jangan macam-macam kita, jangan pokoknya kita niatakan aja membantu barataan. Kemudian dikit lagi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uziba ahlu qaryatin fiha samanina asyara alfan amaluhum amal anbiya qalu ya Rasulullah kaifa zalik qala lam yakunu yaghdabuna lillah wala ya'muruna bil ma'ruf wala yanhauna 'anil munkar. Ujar Nabi kita disiksa oleh Allah Ta'ala akan dusun di dalamnya itu 18.000. Padahal amal mereka itu seperti amal anbiya. 18.000 orang bahari. Nabi mengisahkan nih. Diazab oleh Allah Ta'ala. 18.000 itu. Sakuntung manggis sampai jebaruan nih saku itu lah. Nah. Padahal amal mereka itu ujar Nabi seperti amal anbiya. Apa? Wiritan, zikiran, salawatan. Ini rame benar di situ orang. Kayak Nabi amalannya. Lalu jadi sahabat, ya Rasulullah, betapa yang demikian itu? Maka sabda Rasulullah SAW, sebab tiada ada mereka itu marah karena Allah Ta'ala. Dan tiada menyuruh mereka itu dengan berbuat kebajikan. Dan tiada menyuruh mereka itu daripada orang yang berbuat maksiat yang munkar. Kadada sarik lo lalu. Lawan maksiat tuh nah kadedai. Dia mana ya. Salahnya aja. Penting kita sembayangan maburannya. Kadeda amar ma'ruf nahi munkarnya tuh nah. Orang nyong hayam kah? Orang mainan kah? Kadedai. Padahal di sekitar kita ada nangka itu misalnya. Minimal ujian Nabi itulah pilih kita tuh bila melihat orang maksiat itu. Muha jangan senyum. Muha nang masam aja. Nah itu. Assalamualaikum guru aja. Karena nyong hayam ya Allah. Masam kapian apa? Seharusnya tuh. Waalaikumsalam tuh. Itu jangan tapi waalaikumsalam. Nggih, rasakan gerak aja. Nah. Itu bela turun ya itu tuh. Mun kita kada kawan yang menagur kayak apa guru aja. Bawa tuh jangan jalan situ. Kayak jalan lain. Nabi kita lo di waktu nang anu tuh, waktu hijrah kah waktu apakah jadi disuruh malaikat Jibril belaju. Apa tuh jangan terus belaju. Kenapa ya itu kampung Nabi Lut. Hubungan orang-orang homosek di situ. Jadi belaju disuruh kita bila melihati tempat-tempat maksiat itu jangan singgah. Ada kita dengan singgah dulu. Melihati dulu. Ya. Seharusnya bila orang maksiat itu jangan singgahi. Disuruh belaju kalau kita tertimpa azabnya juga. Karena ini gawian dimurkai Allah ini. Ini gawian apa ngarannya? Gawian yang maulah bencana ini. Jadi kita lajui, jangan sampai kita umpat sehingga. Nah, seharusnya tuh ya lah. Kenapa ya? Iya tadi kita karena kau menagur juga di situ. Nah, jadi izin Nabi kita dahulu ada di zaman Bani Israel itu 18.000 gawiannya nangkayan Nabi awal nangkayan Nabi itu bang sudah binasa. Gara-gara berdiaman berataan. Gara-gara masing-masing beramalan. Kada tahu diurang, kada tahu ini macam-macam. Sehingga habis berataan. Nah itulah. Kami kalau ini kisah kayak ini yang lah. Artinya nanti ya amar kayak ini. Mau kada mau ya sudah. Kada mau bang kisah sembahyang yang nuntut ilmu. Ini pahalanya udah. Ini pulang nang sakit-sakitnya didengar nih. Cuma dengarkan aja nang kayak ini. Nah, jadi mun ada orang nang bebacaan pina karas-karas tuh kita. Mungkin aku menuruti juga diam aja. Ya, unggih bujur guru, bujur cuma ulun belum siap lagi ulun itu ya.
Jangan mana orangnya ya parang langsung. Jangan lagi nangka itu bacaan. Iya sudah. Apalagi memang harus nangka itu. Ada amarul ma'ruf nahi munkarnya itu. Dan setengah daripadanya wallahu alam bisawab. Cukup dulu ya. Karena sambungannya banyak lagi kisahnya lagi amarul ma'ruf munkar lah. Ini insyaallah rukun-rukunnya. Nah, parlo juga tuh tahu kalinya sembarangan Pak pembacaan ada rukun-rukunnya juga. Wallahu alam bisawab. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah dan mudah-mudahan kita selalu diberikan petunjuk, taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita selalu diberikan oleh Allah taala kesenangan dalam beribadah, senang berbuat kebaikan dan mudah-mudahan baratan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizatana min ibadikas salihin. Nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.